¿Qué tal? ¿Cómo están amigos de YouTube? Bienvenidos a otro video para el canal. Como vieron, tuve que hacer unas pequeñas modificaciones al gabinete para mi proyecto PS Case. Entonces tuve que despintarlo, principalmente las partes que vi que estaban chorreadas para corregir el pintado. Tuve que utilizar papel de lija y el thinner o adelgazante de pintura en partes muy importantes de la computadora donde vi que lo necesitara. Ahora, lo importante es de que tengo la computadora armada, pero hay un paso que se me saltó la vez anterior, que la computadora se tiene que desarmar todas las partes. Entonces, deme un segundo. Bueno, ya tengo desarmado lo que sería el gabinete. Este es un punto que se me pasó mucho la vez anterior que hice el pintado. O sea, primero, pues la técnica que utilicé no fue la suficiente y ahorita al final voy a explicar qué fue lo que fue diferente o qué va a ser diferente en este video. Pero como se ve, quedaron unas pequeñas manchas en esta parte del gabinete que no había desmontado la vez anterior. Igual tuve que lijar las piezas que vi que quedaron chorreadas para que, bueno, darle una pasada mejor. Obviamente igual va a haber un cambio de diseño pequeño, eso lo van a ver más adelante en el video. Después que te ponemos aquí, les digo, partes quedaron chorreadas, entonces no me gustaron. Aunque esta parte de acá no va a ver nadie, pero yo voy a saber que está chorreado. Entonces lo que hice fue quitar todas las calcomanías que igual me dejaron mucho en los comentarios y lijé para que quedara liso y de una forma presentable. Entonces voy a poner el time lapse, ahorita lo veo.